Ue, cocok. Mbuelah ban bekal. Tak kuat kari si. Hah? Ngone larutan penyegar, enda Yakult. Jadi katakenna kari rimo la debo cocok. Oh. Rimo ndai kari nene, kakak bingung kan kau sambil. Kali mu ada ku adu, oh. Iya, iya, kah, apa? Jam 3 kita sebentar. Hei, ini jangan, dari nakan pangan kanggo sikap. Perparin dulu aku. Sekali mau. Ketua. Ya. Duduk sini. Me serahken dong sendah sertifikat nanda. Gampang. Langsung sibangun gereja tadi asli. Oh, enggo mamana sertifikatna. Terpaksa lah. Oh. Aku bagi gelar kata di Batang ini, miskin aku meli. Bisa kamu meli, ya? Gimana? Cek patah sa semangat. Tapi bisa kuper. Man ketahna. Man ketahna. Yang lebih perlu. Iya, kena puas TV selalu. Di kami ngusiangkan. Hah? Ngusiangkan. Kurang saja itu taman tadi. Cakap dulu. Ai nani sedah dua ini ku. Maya sadar ia kena bahas. Maya sadar kena bahas. Bage ia. Ini grup nai man si enda. Jadi menurut aku, enggo masa nge sadari, istilahna lit nge sura-sura GBKP, dia, hari kita pagi hari Sabtu ningku. Jadi bagenda kuakap impalku. Cap enda dah lu guna Dibata, guna kita kalak Karo kerina. Lah bagi sura-suranta perkembangken kita GBKP. GBKP enda sada sasaran saranana gelah ula bene budaya ras peradatenta, terlebih bagi kerina kita dah dua anak-anak si enggo tubuh mbelin i perantauan enda. Ateta min lit enda pagi enda me saranana inganta merek dut begina guna siajaren bas budaya ras peradaten. Sada keringanen dah lu bagenda. Adina ku si deban kita la banci arih. Ya. Adi ras impal enda banci kita arih, maka nina impal enda ndai, i bas bulan sada ngaku perlu 200. Oh, bage dah. Ya. Selebihna kari, ya. Ertina, erti makang enda impal enda, ndigan ka pagi litna, ya, jika asa ka sibereken ka mama, ya. Mejuah-juah. Ya, mejuah-juah. Mari, betul. Dalam salam saja dulu, ya. Tadi tiga ini. Oh. Daripada mati kan kita bagi kita salam. Salam corona. Mari, mari, mari. Hah? Lang. Adi akap kami lang. Adi gundari pe enggo lit modalta sitik. Ya, panduka Pontianak kampung antah 10 kalak banci kari si arih-arih kam. Bicara 50 kalak aja lah kita arih tarsada kam kali 3 juta pe kita sekalak enggo. Weh. Aman e. Memang dekam taneh enda nterem ngataken cak bahwa jodoh nge. Adi enggo kari memang ras kita ia. Nah, jodoh. Ku kita kin lausna. Tapi bicara la pe kita ras kita kari, ula kai erbanta ukur, ula erbanta ukurta gulut nandangi impal kami enda, tetaplah kita ras ada. Sura-sura enda majekken rumah Dibata. Jadi, bagi si enggo-enggona, adi sura-sura majekken rumah Dibata, e la pernah sia-sia. Maka endam intina si harus imaknaindu. Bage, jadi bas kam enggo nampati, bagenda keturungen ndai, kam nampati e. Bapak Johar. Kae, lo, kae. Terakhir. Lolo mo. Hah? Panggang kedua harus jering, bahaya. Oleh. Enda banci ngatur jarak ena. Banci. Corona ku mati. Mati nih, sebab mis jaga jarak kelek e. Iya, Bang. Kak, sada kebiasaan selama ini dia mesti. Ya, lebih mana ini, Pak? Siapa sekali? Ini bertakal. Kan di sini ya, kan? Ini aku istirahat lagi, Bang. Oh. Gua gini. Yang berdengar, salah kalau aku ndai masuk angin. Panganan di depan nih. Oh. Sok dengar aku ini, Bang. Oke. Istirahat aku lagi, Bang. Oke. Stabi kalian, Bang. Oke, oke. Jadi, sope si benaken PA-nta, ibagiken kami lebe masker man kita sekalak-sekalak. Dibagi sada bungkus sekalak. Sekalak, hari masih ngalau wae lah. Hah? Lik, ndai kadihna, durung-durung nama. Oh, ini perlu. Sumpit, sumpit. Lah, ibahan. Beci, siapkan tempat persembahan. Senina, senina Mamre, si kelingin Tuhan, perminggun ngabang lebe ras Sungai Asam. Kai kira-kira si man totonken? Si pertama lebe kerna pengadan tapak ndai me bage. Selanjutna. O Dibata si mulia, Tuhan Kam si nepa langit, doni ras isina kerina. Kam Tuhan si enggo ngaturken kegeluhen kami, ngarak-ngarak kami, naruhken kami pulung i bas ingan enda. Tuhan, ikataken kami bujur man bandu, radu ras si pe ipindo kami, maka Tuhan dage tetap masu-masu tuan rumah. Bage pe, o Tuhan Dibata, kami kerina si pulung i jenda pe, enggo kami reh i bas ingan kami sekalak-sekalak nari bas pengaturken Tuhan, Pulung kami i jenda, Tuhan, i bas kerina kegeluhen kami, kebiasaan kami, rutinitas kami enggo tadingken kami. Pulung kami i jenda lako ersura-sura mindo pasu-pasu Tuhan. Raduken si Tuhan, i bas kesempaten PA Mamre enda ate kami lebe ndengkehken kataNdu. Iarapken kami maka Kesah Si Badia si mere pengertin gelah banci reh ulina pengertin kami kerna keleng ate Tuhan. Bagi semalna, ibereken man banta kerina Mamre si enggo ersikap guna mbereken penggejapen. Enda la padah ibelat-belat kami arah apai, jadi apai kam si enggo ersikap, banci turikenndu penggejapenndu. Waktu ras kesempaten enda ibereken man kita kerina Mamre. Bujur. Sharing pe banci kataken, menceritakan aku bagenda, bagenda. Jadi, ya, bujur. Biar saling berbagi, ya, mungkin dari pengalamanndu. Lang kami si mungkin dulu suruh nggak berjut, makana suruh kenali. Langsung kami. Lah, betul, betul kami. Bagaimana mengambil alih tanggung jawab terus bujur. Jadi, erkiteken kita labo enggo sietehken arah politik, ras pilkada, arah Kuta Kalimantan Barat. Nah, sekali enda pas kal ia tempa-tempa dahndu, ia turuken. Maka bage pe kari bas kita ngabang, apai kam kari gelarna dahndu terpilih jadi pengurus Mamre, meriahlah akapndu. Sabna la kin banci lang i bas tiap-tiap kuta lit harus iangkat. Makana kataken angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si deban tiap-tiap kuta. Maka adina terpilih kam kari menjadi ketua Mamre, sekretaris, bendahara, meriahlah akapndu, sebabna paksana kal kita enda ngorati kerna kata Dibata. Maka mari senina Mamre, sidukung-dukungen, sitatang-tatangen kita, gelahna banci min siarahken kerina anak-anak si enggo ipeliniken Dibata ku tengah-tengah jabunta, maka banci ras-ras kita rusur pulung, gelah siorati i bas kita pulung e, kerna kuga kin mestina budaya ras peradaten kita kalak Karo. Enda me sada kerindun kal situhuna i bas kita. Karena pemilih enda memilih pemimpin enda, sipilihlah pemimpin si enggo, gelarna si taat ia man Dibata, jujur, gua kin latar belakangna, baik pendidikanna, baik pe kari rohanina gua, mungkin untuk sebagai kita pemilih, baik kari bas kai pe ia, siperdiatekenlah, sebab ia kari si mimpin kita, kita kerina si nterem. Kalak si pimpin, si pilih enda, enggo me enda, berarti enda enggo sipilih, enda ka me pilihen Tuhan. Jadi pemimpin enda enggo sianggap enda pilihan Tuhan, ya, kai pe si perintahkenna kita si ngikut, maka kita harus mengikutlah. Sebab enda hasilta kita memilih ia. Memang piga-piga ndai teman secara lebih ngatakenca memang terpaksa kin lit pemimpin. Oke, jadi adi kita secara kenegaraan ke, terbentuknya sebuah negara, adanya sebuah negara, nina karena ada pemerintahan yang sah. Ya. Lit pemimpinna. Lebe sada syaratna, lit rakyatna. Tapi karena enda keterkaitan ras pilkada, memang kai si tersurat i bas bahan bimbingan PA Mamre si sendah, memang enda si terjadi kin gundari, kisah nyata i bas kehidupan masyarakat. Umpamana aku ndai memilih seorang pemimpin si A, erkiteken berekenna sen man bangku. Sen ndai keri, lanai ka buah ateku keleng ia. Jadi em dampakna, adi memang kita kin bage judulta ndai, adi kita kin memang nggit politik uang, bage. Tapi selanjutna, senina Mamre, uga ka kita adi golput. Adi uga ka kita golput, berarti kita la ka nggit mengangkat pemimpinta. E ka si terjadi. Adi kita golput, berarti kita la ka nggit ngangkat pemimpinta. E maka la ka enggo cocok bagi ayat si pelalun e ka si ogeken. Jadi si idan ka track recordna ka, gua ka kin ia ku masyarakat sebelumna. Jadi si enda perlu ka kita sharing ras teman-temanta sejawat me kita dage. Nah, jadi aku pe labo geluh kesa gedang sa nanggapi masalah pilkada enda. Ya, mari ertoto kita lah sukses pilkada Tanah Karo bage pe Kalimantan Barat. Enda ngenca banci kataken kami, pengejapen kami. Bujur. Si pertama lebe, i bas gelar runggun ngataken bai bujur man bandu kam si enggo pake Tuhan menggagas perjumpaan enda i bas Mamre gabungan enda. Tuhan masu-masu kita kerinana, terkhusus kam si lit i Sanggau, bage pe Parindu, Sungai Asam, bage pe Ngabang. Perlu kal rusur sigejapken, makana erti kegeluhenta sada di antarana enda me ia situhuna. Kan bage, perlu pulung bagenda i bas gelar Tuhan. Kan bage. Memang mencari kita erdahin si aturenta jabu, pendahin anak, persekolahen ras kai si debanna. Pendahin sada di antarana enda situhuna ka pe. Sini perlu tetap siperhatiken ras sijaga staminana. Makana adi bagi nina ndai ketua perpulungen, perminggun Ngabang sendah siban ka pemilihan pengurus Mamre, merandal. Terpilih kari, mari sikerjaken keras. Adi lit pemimpin, otomatis lit rakyatna si man pimpinen. E bage ia. E maka bas PA Mamre enda bas wari si sendah, dua hal si itekanken kal man banta selaku Mamre BBKP, maka nembeh ate Tuhan kita i bas selaku rakyat, adi jadi rakyat si golput. Sipedoaken nembeh ate Dibata adi terlibat bas politik uang. E maka bas ogenta ndai, Ulangen 16 ayat 18 seh 20 ras Ulangen 10 ayat 16 seh 17 ndai, penekanen si je idah kami kerna sogok. Ula ngaloken uang sogok, janah ula nogok selaku pemimpin. Sebab efek sogok enda ndai, mata jadi pentang. Maksud kami matanta jadi pentang, si milih ras si ipilih ndai pe enggo jadi lanai payo. Jadi akap kami, mungkin adina secara bernegara, bagi kami si erdahin bas pemerintahan, TNI Polri la iikutken bas politik. Cuma si idah kami ras si adi pengalaman kerna politik ingin erkiteken aku labo pernah ikut pilkada enda sama sekali bage. Cuma adina untuk mengamankan pilkada, mengamankan TPS, mungkin karena e ka bas pendahin kami, jadi usur idah kami. Memang bagi si ituriken ras ndai, kinata-kinata si terjadi bas masyarakatta, ya memang masih miris kita melihatnya. Sampai lit kuan-kuan bas tanah. Jadi, ya, marilah kita dewasa berpolitik, jadi ketika dia berkata seperti itu kepada kaumnya yang baik. Sebab aku misalnya jadi contoh kita man temanta geluh si berdampingan ras. Ya, sentabi aku jenda nambahisa sitik berkaitan temanta masalah pemilu. Ya, mungkin bagi kata silih kami ndai, la banci kami terlibat i basna, tapi mari kita si i jenda jadi terang dan garam. I bas status, tapi adi kita aktif i bas Facebook, ula kita menjadi sada mencalonkan si deban. Pediat saja. Yang penting kita memberi masukan ku teman-temanta si i Tanah Karo, masukan-masukan si positif, gelah teman seninanta pe si Tanah Karo memilih secara hati nurani. Maka sekalak pemimpin harus pandai menentukan, menyikapi, uga kin carana kita menentukan pilihen e. Tampung-tampung si man pilihen. Nah, kekelengen Tuhan, man kam Mamre kerina, adi sioge ndai ogenta enda, ya, i bas Ulangen enda ndai, i jenda lit perentah ikataken Dibata man bangsa Israel. Perentah. Adi nina ndai diakenta ndai, perentah enda ngelitken sekalak pemimpin. Perentah enda harus erkiteken bangsa Israel paksa si enda la lit si mimpin ia. Adi la lit pemimpin, kacau balau kegeluhenna. La terarah kegeluhenna bangsa Israel. La terarah. La teratur kegeluhen bangsa Israel. Sebab la lit pemimpin je. Janah i bas milih hakim enda si bujur enda, si adil enda, harus ilakoken alu teliti, ya, labo asal pilih. Bagi ning kami ndai, ila lit je bage, ya. Je nam si salah asur kita enda. Adi gua pe lanai ulit, kam saja angkat enggo. Si enggo ipilih e, olanai agat-agati. Ola kai si pesega-sega. Dahinna pe melala nge, jas pesega-sega ka. Nca la ka lit pemetehna pe masalah kata Dibata enda, menajar denga ka. Jas pesega-sega. Tanggung jawabta notoken ia. Tanggung jawabta mereken semangat man bana. Ya. Enda me tugasta, tugasndu selaku Mamre si ertanggung jawab. E maka nin jelmana. Adil nge kari ia mimpin, bujur nge kari ia ntah lang. Sebab nunggu tong, enggo sitandai kita kerina. Tandaindu kerina ise kam. Enggo sitandai kita kerina. Dibata si Mbelin, selaku persembahen si nggeluh, persembahen si ngena atena. Bereken kami cukup persoalan kami. Alemi salah kami, bagi ngalemi salah kami. Ola kami ibaba kesusahan, sebab Kam ras kuasa, ras kemulian. Amin.